Assalamu alaikum, baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoolu, n na ali baadiŋ Alhaji Adama Air Radio Spain bankoo kaŋ salsaatoo kono, ŋa naa duŋ kibaaroolu kono. Bii meŋ finta n na newspaper bundaalu to Banjul The Gambia, ŋa dati Standard la kibaari kuŋolu la dendiŋ ŋa naa duŋ Point fanaŋ, a naa muru naŋ koteke Standard. Ŋa kibaari foloo meŋ karaŋ nuŋ Angale kaŋo to, n si naa karaŋ ali ye Mandinkaŋo to, meŋ be dendiŋ Lawyer Ousainou Darboe, a ye koleyaa kuwo meŋ soto, wo tumoo i be kampaaɲoo ke kaŋ, i ka a fo meŋ na TRIP. So, ŋa kibaari foloo meŋ The Standard santeŋ, wo lemu i ko Darboe ye foɲo kono seneyandi komeŋ moolu be silariŋ a la jaata hasoo la ɲaameŋ. Ka continue, UNICEF, United Nations, duniyaa bee la kafoo meŋ be looriŋ dindiŋolu la kuwo la duniyaa kono, i ye meŋ fintindi ko meŋ taata fo dindiŋ 500,000, karamuto dindiŋolu meŋ fintita karambuŋo to, i la bo karambuŋo to primary school, niŋ i ye wo moyi doroŋ, ka taa, i be ka exam foloo taa daameŋ, jamaa ye karambuŋo bula, wo waatoo la, meŋ taata fo 500,000. Ka continue, groupe ye ɲiŋ fo IEC ye ko to up its game puru ka wuli, ka a je ko a ɲanta meŋ topatoo la, i ye a topatoo, janniŋ electiono be sii la. I ko meŋ taata fo moo 300,000, Gambia diŋolu mennu ye Adama Barrow benduŋ, kabiriŋ a bori naŋ up country, a la kampaaɲo ɲiŋ na. Aniŋ fanaŋ activistolu, moolu mennu ka mammaŋ ɲantoo la, ko i ye ɲiŋ fo ko i ko illegal fishing, wala ɲeemutoo n na baalu kono West Africa, ko meŋ aniŋ siloo maŋ taa, a be siyaariŋ jee le, komeŋ ka tara ɲee deemoo la jee to, i ka a fo meŋ na hunting. Ka continue, ŋa continue hani bii kibaari kuŋolu la, meŋ fintita Standard. Yoo, victimolu la center ye jalayiroo laa Adama Barrow kaŋ de ko ate le be Yaya Jammeh, ate le be semboo dii a kaŋ la, komeŋ a be maaɲaa meŋ na. Yoo, Global Hearts, wolu fanaŋ i muruta koteke de, i fanaŋ ye jaabiroo ke mansakundaa la kumakaŋo la, komeŋ Justice Ministry kumakaŋo meŋ bota jee, meŋ be dendiŋ i la kene kuwo la, kenoo meŋ diyaamoo be i niŋ mansakundaa teema. Mai Fatty fanaŋ santeŋ, a bee soto seneyaata set, komeŋ kiitidulaa ye a yitandi ko a la kuwo bee seneyaata le, a si loo noo, ɲiŋ karte faŋo meŋ ka naa teŋ. ECOWAS fanaŋ, wala n Afrika tilijii mansakundaa, wolu fanaŋ naata naa ŋa a loŋ security fonkoo ɲiŋ ka a fo SSRG, komeŋ systemo ka taa ka a topatoo ɲaameŋ, ate ŋa a jiibee security, ŋa a expand domandiŋ, wo le ɲiŋ ti i ko with the objective informing all stakeholders in the ECOWAS region of the security sector reform and governance policy. Wo lemu komeŋ doroŋ security reform meŋ m be a fo kaŋ ate kiliŋo ɲiŋ ne, i lafita wo le ke la. Yoo, i ko fanaŋ wo mu kunuŋ taalu ti, bari ɲiŋ doo, ŋa a jiibee fo bii taa le wo ti. No, kunuŋ taa le. Ok, saayiŋ ŋa saŋo ŋa taa Point newspaper. Point newspaper ye meŋ bondi kibaari kuŋ foloo to, i ko IEC may appeal High Court decision. Wo le ɲiŋ ti ko IEC, i si kiitiyo muruŋ kaŋ noo le de, ŋa a loŋ i niŋ ɲiŋ moolu mennu be ɲoo la ye rasonoo dii meŋ la, ye tooɲaa dii meŋ na ko i si loo noo electiono ɲiŋ na le, ŋa a miira i lafita ka muru High Court puru Court of Appeal puru ka High Court la decisiono ɲiŋ boyindi, i ko i si a ke noo, bari komeŋ i ko i si a ke noo, a maŋ ke kuu ti meŋ a be looriŋ foloo. Yoo, meŋ marata hadamadiŋolu la ɲantoo la n na bankoo kaŋ, i ye kumandiroo ke Barrow la puru a si a kata TRRC la kayitoo meŋ i ye a dii a la bii puru i si a taa a la recommendationolu ye a taamandi. I ko Barrow discloses over 175 million agric investment plan. I ko Barrow ye kumakaŋo fo de ko maanoo la karoo la, meŋ bi taa fo Amerika la kodoo miliyoŋ 175, meŋ bi taa senoo la karoo la, i be wo le invest la jee to. I ko Marie Sock aniŋ Ole Wada make case for change as UDP gain momentum in LRR. Komeŋ ɲiŋ musu fuloolu ko i ye falindiri baa le ke UDP la karoo la niŋ i naata Gambia teema, i ka a fo daameŋ Lower River Region ɲiŋ to, LRR. I ko TRRC bii i ye i la ripootoo ɲiŋ i ye a dii le, on submit. Yoo, i ko Gambia la, ŋa a juubee fo bii le ɲiŋ fanaŋ, because kunuŋ, it seems that kunuŋ ne ɲiŋ fintita. This one was yesterday. Okay, ŋa taa i la national news, GYP Gambia, wolu fanaŋ naata naa Global Youth Leadership Summit ɲiŋ ne soto, i maabeeta wolu, i ka a fo meŋ na Nepal bankoo kaŋ. Aniŋ fanaŋ i ko Gambia host, Gambia jiyaaroo ke 2001, let me expand it. Maŋ a loŋ, i ko Presque meeting, komeŋ i ye wo le jiyaa, Presque meeting. So ŋa continue hani bii i la national news, kibaari kuŋolu la. I ko renowned lecturer launches new book, komeŋ karandirilaa meŋ a la be university la, a la bukoo le bondi, i ye wo le fintindi jaŋ to. Komeŋ moo le mu, a meeta karandiroo la baake, a too bota karandiroo ɲiŋ to. I ko foundation gives haemophilia medical aid to health ministry. Komeŋ ɲiŋ foundation o fanaŋ ye diroo ke feŋo le, i ka a fo meŋ na jooraŋo le mu puru medical ministry ɲiŋ to. So ɲiŋ ne mu Standard la, Point la kibaari kuŋolu to ŋa miŋ je foloo bii karoo tili 25 la. So ŋa taa Standard ŋa meŋ karaŋ nuŋ Angale kaŋo to, meŋ be dendiŋ Dabo la jaata kendeyaa kuwo la. So ko Dabo ye foɲo kono seneyandi puru a la jaata kendeyaa, komeŋ moolu be silariŋ meŋ na, bari a ye problem niŋ soto noo i be kampaaɲoo ke kaŋ waatoo meŋ na. Meŋ ye ɲiŋ kibaaroo safee, Tabora Bojang, Standard la kibaari taalaa, meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, AR Radio Spain bankoo kaŋ, salisaatoo kono. I ko kabiriŋ dukudukoo warata baabaake, niŋ i ye a jiibee komeŋ jaata kendeyaa la karoo la, kabiriŋ meŋ keta Lawyer Ousainou Darboe ti, a bota i la kampaaɲoo kono teneŋ luŋo. UDP le ɲaatonkoo, komeŋ a ye meŋ fo, a ko ate a la manki ɲiŋ, i la ɲiŋ kampaaɲoo kono, ɲiŋ domandiŋo meŋ, a maŋ mee daal, n si a fo doroŋ ɲiŋ waati dantaŋo kono, ko i la ɲiŋ political campaign o ɲiŋ kabiriŋ i be LRR. A ko, muŋ ne ye wo saabu? A ko, because he came for a medical check, komeŋ a naata naa komboo muŋ ne la puru si a jiibee, doctor si a jiibee, a la jaatoo be ɲaameŋ Banjul. Kabiriŋ a naata naa koleyaa kuwo soto, wo le ye ɲiŋ saabu a la, ŋa a loŋ a be ke la a bulu nijii kuwolu ti, ka a fo meŋ na trip or stroke. Ka continue, ko koolaa lemu after his party announced, i la party o naata naa kankulaa ko that he was taking a break, komeŋ wolu ye meŋ fo ko a be foɲondiŋ kaŋ. While komeŋ wo waatoo la, diyaamoo naata naa siyaa kunna miira kuwolu la karoo la meŋ grew that he may have been hospitalized. Komeŋ jamaayaa be a kunna miira kaŋ ko a si ke noo a be laariŋ lepitaanoolu to kabiriŋ ɲiŋ stroke ɲiŋ ye a muta, heart stroke ye a muta kiyaŋ, wala nijii koleyaa teŋ, a ka doolu boyindi le faŋ. Ka continue ko niŋ i ye a jiibee, but waatoo meŋ na a be diyaamoo kaŋ Kerr Fatou kunuŋ wuraaroo la, Darboe ye meŋ explain wo le ɲiŋ ti. Well, a ko, I trip and we try to see in. Komeŋ ɲiŋ ti a ko a kata le puru ka koleyaa kuwo meŋ be a kaŋ, puru ka a je ko, puru si naa je, a si taa si treatment o soto Mansakunda, Mansakonko, sorry, health center meŋ be jee to. A ko bari there are no X-ray facility, komeŋ Mansakonko la health center, ɲiŋ masiŋo meŋ ka moo sisoo kono nataal, ko wo te jee to, a maŋ soto jee to. A ko so we had to debate, komeŋ wo le ɲiŋ ti, i la executive meŋ be partiyo ɲiŋ kono fo i naata naa sii le ka kuwo kacaa fo ate a ɲanta ka taa Bansang ne baŋ, o a ye muru naŋ Banjul, ka a je ko puru muŋ na doroŋ, a be jaata kendeyaa soto la jaŋ, wo be a jiibee la ɲaameŋ. Komi aniŋ fanaŋ, it was decided, wo waatoo le i naata naa kambeŋ kuwolu to ko, do the facilities komi ɲiŋ dinkiraalu ɲiŋ health center teŋ, a si ke noo, Bansaŋ faŋo ka meŋ fo teŋ, a te soto la jee komi meŋ ɲanta ka a la sisoo kono nataal may be available in Bansang, maybe ko a si ke noo, bari i maŋ laa kuwo la. So wo kamma le they may not be sufficient. Hani a be jee fanaŋ a si ke noo a te siiroo ke la, bari maybe niŋ kiliŋ be jee, jamaa be, i be doolu taa fenke kaŋ, maybe wo kandi kandoo kono i taa, a te fenke noo la. Komi niŋ i ye a jiibee, and doctoroo ɲiŋ naata naa yaamaroo meŋ dii, wo le ɲiŋ ti that, a ko a ɲanta ka naa dinkiraa to daameŋ, a si proper attention soto daameŋ, komi doctoroolu si a jiibee daameŋ a ɲaama, a si ke noo ɲaameŋ. Komi wo le mu a be daameŋ to teŋ, a ko wo le mu komboo ti. A ko if there was an X-ray machine, niŋ a tara X-ray machine be jee Mansakonko, a ko woto a te necessary la puru ate naa Banjul, I mean Danteh. Naata naa tenteŋ fanaŋ a ye ɲiŋ dankeneyandi a ye supporter ye mennu be ko UDP la supporter that he is well, komi a be kendeyaariŋ ne and sound, a be bambandiŋ, aniŋ fanaŋ hani bii, a be jiibeeroo ke noo la le ka mara kuwolu la meŋ be dendiŋ patiyo la election programme meŋ be keriŋ teŋ. Ka continue, a ko ate, I am well, a ko a be kendeyaariŋ ne, aniŋ fanaŋ a be beteyaariŋ ne, a la kuwolu be beteyaariŋ ne, a ko it is only normal that ko mu feŋ ne ti doroŋ, it's normal if such things, niŋ kuwo doolu niŋ i keta, you have to go and check. Komi i ɲanta ka taa i ye i faŋ jiibee doctoroolu yaa, aniŋ ɲiŋ masiŋolu mennu ka hadamadiŋo la jaatoo kono check, ko niŋ kuu siifaalu keta, it's normal, waati waati niŋ wo keta moo la le, i ka wo ke le. A ko ate, I was only not happy, komi a ko a maŋ kontaani fereŋ meŋ na doroŋ, wo le ɲiŋ ti a maŋ la meeting meŋ i ye a ke Manduwara, a maŋ attend kiyaŋ, ko daal wo ye a niyo kuyaa le, ate Darboe ye meŋ Danteh. Mr Darboe naata naa ɲiŋ fo ko the lack of basic facilities, komi ɲiŋ feŋolu meŋ a ka i fo teŋ, na health center to, komi maŋ soto jee to, a ko wo ye ate kaŋo jaŋayandi le ko a ka balaŋ meŋ na, waati wo waati a ka meŋ kumandi Gambiyankoolu ye ko na bankoo la karoo la feŋolu meŋ mankita puru na social deliverance ɲolu to meŋ ɲanta ka na banku diŋolu topatoo, ko ɲiŋ ye ate a la kaŋo jaŋayandi le ko ɲiŋ meŋ keta le teŋ. Bari niŋ i ye a jiibee, niŋ a tara i be beteyaariŋ, a te bo la wo santoo la ka taa tubaabu bankoo kaŋ puru ka taa i check jee to. Ko na health center should be equipped to function well. I ɲanta i jooraŋolu ke jee to meŋ si a tinna ko i si i la dookuwolu ke noo a ɲaama. Naata naa continue a ko, this is why, ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ate a be ɲininkaaroo ke kaŋ Gambia diŋolu la puru i ye karitoo fayi UDP so that i si naa ɲiŋ kuwolu topatoo noo ɲaameŋ meŋ be ko the huge inadequacy, komeŋ kuwolu meŋ be mankiriŋ sola kuwolu la na lepitaanoolu to puru i si naa meŋ a warata baake, i si naa wo systemo ɲiŋ, i si meŋ ɲanta ka wo to cover, meŋ be i la fonkoo kono, i la five point agenda kono, i si naa wolu taa, i ye wolu ke noo jee to, a ye meŋ Danteh. A ko, we will cut the expenditure. Niŋ itolu siita, mansakundaa ka kodoo meŋ domo, niŋ i naata kuwolu la mennu maŋ kummaayaa sako taamoo la karoo la, i be wo kuntu la le, wo ye a samba ye a ke kuu ti meŋ a be ke la na social activities walla jamaa la kuwolu ye a duŋ wolu kunna, meŋ si naa kuu sotondi hadamadiŋolu la baluwo la, ka a beteyandi Gambia bankoo kaŋ, hadamadiŋolu bee, mennu bee mu Gambia diŋo ti, i si naa baluuɲaa kendoo soto. UDP la leader a ye meŋ dankeneyandi a la supporterlu ye meŋ be a lamoyi kaŋ. Naata naa tenteŋ Darboe, komeŋ also remains optimistic, komeŋ hani bii a be, ko ɲiŋ de, a be laahidi, a be laahidita komeŋ wo si a fo doroŋ a be laariŋ ɲiŋ na ko, niŋ i ye a jiibee about his party's chance, komeŋ a la partiyo la chance ɲiŋ puru ɲiŋ electiono meŋ ka naa teŋ puru i la winoo ɲiŋ a be laariŋ wo la le. Naata naa tenteŋ fanaŋ a ye meŋ claim wo le ɲiŋ ti ko that the UDP will sweep, komeŋ UDP be fitaroo ke la, Karte fayi sansaŋolu bee le to December, as he described, komeŋ a ko aniŋ fanaŋ naata naa yitandiroo ke fanaŋ LRR wala Lower River Region, komeŋ wo mu i la patiyo la fixed depositolu ti bankoo to, wo mu ntolu taalu ti, niŋ waati wo waati diyaata i si taa jee i ye a taa naŋ. While a ko West Coast tubaab bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, wo mu i la saving accountolu ti, i la bank bookoo meŋ be i buloo kono, i ka kodoo maabo, i la bank bookoolu meŋ i ka kodoolu maabo jee bankoo ɲiŋ to, West Coast mu wo le ti i la patiyo. So LRR wo mu i la fixed depositoo ti, bari ɲiŋ fuloolu bee mu feŋ ne ti kummaayaata baake le. Ka continue, a ye meŋ dante fanaŋ, a ko, he also lashed at his nemesis. Komeŋ a diyaamuta a la moolu fanaŋ na de, meŋ a niŋ i be ɲoo la, meŋ be ko NPP, meŋ President Adama Barrow, komeŋ ka kumandiroo ke ko i la maakaŋ warata baabaake. No, maakaŋ, komeŋ itolu mu moo le meŋ i ka maakaŋo, i ka wo doroŋ ne samba naŋ. Aniŋ fanaŋ ko they had to return to Basse, komeŋ ɲiŋ moolu, saayiŋ faŋo, i lafita, i ɲanta ka muru Basse faŋo, ko, kaatu ko itolu be silariŋ ko UDP wo ye itolu la kuwo bee tiɲaa Basse le, i maŋ tara laariŋ, fo i ɲanta ka muru jee koteke puru ka taa kampeɲoo ke kaŋ jee to, komeŋ i ye plot meŋ ke jee to, komeŋ wo deceptionoo ɲiŋ meŋ i ye a soto wo maafaŋo la, komeŋ ko UDP ye woto janjaŋ ne, itolu ye i la feeroolu meŋ landi wo to, ko i naata naa niikuyaa soto meŋ na, wo ye a tinna ko i ɲanta ka muru jee to. A yitantoo ko fanaŋ ate Darboe, a ko the people of Basse, a ko Bassenkoolu have turned their back. Bassenkoolu ye i koo dii President Adama Barrow kaatu ko i ye meŋ suutee a la kuwo to ko ate te kuu ke noo la meŋ be ko i la soola kuwolu, a te a ke noo la, wo ye a tinna ko i ye i koo dii a la. A ye kumandiroo ke ko UDP supportaalu bee ko i si a kata, i ye finti i jamaa ka taa, ka naa beŋ duŋ, ka naa i la campaign entourage o ɲiŋ, i la campaign group o ɲiŋ meŋ be naa kaŋ naŋ santeŋ kombo kono, i si naa puru ka i beŋ duŋ bii Thursday. A ko a be ɲiŋ fo la ko, "I would join you soon." Wo le ɲinta a be naa la a ka baadaa ke la ɲiŋ campagne o kono le saayiŋ, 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 a ye meŋ fo teŋ. Komeŋ dulaa doolu to i ye a safee jee to, ŋa meŋ foloo karaŋ ko i la campaign fonkoo ɲiŋ, falindiri maŋ soto jee, i be continue la le, bii le mu i be entourage o ɲiŋ, a be a welcome la ka naa duŋ naŋ Kombo Tubaab Bankoo ɲiŋ kono. I ye a dante ɲaameŋ. So, ala baraka, ali baadimmaa, Alhaji Adama lem, Spain bankoo kaŋ, Sali saatewo ɲiŋ kono. M be muru la ɲaato domandiŋ, in a while, puru ka naa n na kibaari doolu fanaŋ futandi ali la Angalewo aniŋ Maninka kaŋo to. Ɲiŋ doo ŋa i karaŋ nuŋ Angalewo to le, so wo le ye a tinna ŋa a dati saayiŋ ɲiŋ doo Maninka kaŋo to ka a karaŋ wo to. So ala baraka, m bi naa ɲaato domandiŋ.